Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dulurku bersama kami Cakwan Gunawan. Harapan saya semoga dulur-dulurku semua di mana aja berada selalu sehat ya. Senantiasa selalu lancar dalam melaksanakan aktivitasnya. Juga buat para operator di mana aja berada ya, salam kuku baja selalu. Semoga hari ini akan lebih baik daripada hari-hari yang kemarin. Oke lur, kegiatan saya sekarang lagi exstafet tanah ya, ini untuk penimbunan pondasi dengan jarak kurang lebih 50 meter lah, kurang lebih 50 meter kita narik exstafet tanahnya ya. Tanahnya lengket ini, aduh luar biasa lengketnya, jadi double, jadi lembab juga karena ini ditimbun sangat tinggi seperti ini lantaran sering terjadi banjir ya. Kalau banjir tahunan di sini anggaran sekitar 2 meteran. Makanya pondasi ini dengan ketinggian 1 meter 90. Pas cor-corannya itu nanti sambung lagi ke atas itu jadi 2 meter 20 informasinya. Oke, terima kasih banyak buat dulur-dulurku semua yang selalu hadir. Dan yang baru menemukan channel saya, jangan lupa ya dukungannya dengan cara bantu like, komen, dan subscribe-nya ya. Bila perlu tombol loncengnya dipencet juga biar tidak ketinggalan notifikasinya. Oke, selamat menyambut bulan suci Ramadan ya. Insya Allah kita besok udah melaksanakan ibadah puasa ya. Jadi mungkin untuk 1 hari besok kita istirahat dulu ya. Lusa ataupun Sabtu kita udah mulai lagi kerja lagi. Mudah-mudahan di bulan suci Ramadan ini amal perbaikan kita semua diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Mudah-mudahan. Oke. Selamat menyaksikan aja ya. Semoga video ini bisa menghibur dulur-dulurku semuanya.